Azul, akka tettwalim yiwet la résidence, qqaren-as la résidence hôtelière Rekwan, i d-yezgan deg ubrid n Tigzirt ar Uẓeffun. Tura ad wen-d-ṭṭfen bibɛid akka la résidence-agi, ur s-tenniḍ i Lezzayer i telliḍ. Muqlet tura, c'est un travail magnifique. Deg udrar i d-bnan akka ayennat, i d-bnan amkan akini, c'est quelque chose de formidable, yecbeḥ. Yecbeḥ, c'est quelque chose de formidable. Ur s-teqqareḍ ara ad d-tafeḍ amkan am akini. Ad nsemɣer cwiya la résidence akini. Tecbeḥ, yernu d amkan n rraḥa ar zdat, win yebɣan ad d-iruḥ ar dagi. Wagi d abrid Tigzirt yettawin ar Uẓeffun, ar Uẓeffun ar dihina, ma d akini d lebḥer. Ad dqiqa lḥaǧa ad neṭṭef ayen. Hata lebḥer. Hata lebḥer tura dagini. Hay. Wayna d abrid Uẓeffun. Tettwalim ar dihina. Voilà. Ad wen-nini, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.